Yang tidak ada ilmu, dia merasakan lebih ilmu daripada orang lain. Nyoe di samping daripada sesat dirinya sendiri, dapat menyesatkan orang lain. Jahlul murakkab, nyan sabab jeuet kufur. Jahil murakkab. Meunyoe jahil hana ileumèe, hana masalah. Nyoe kon jahil murakkab. Jahil murakkab, orang yang tidak ada ilmu, dia tidak menyadari bahwa dirinya tidak ada ilmu. Ya, oh, tatanyong bak ureueng, na neutu'oh kaméng, oh, mak lôn hana lôn tu'oh kaméng. Nyan jahil, kon jahil murakkab, jahil biasa. Na neutu'oh sifeuet 20, hana muphom ulôn tuan. Nyan jahil, jahil biasa. Hana that bahaya nyan. Bahaya bacut. Tapi na nyang paleng bahaya, jahil murakkab. Jahil murakkab, jeuet sifeuet 20, bèk lé 20, dan 200 pih jeuet. Toh-toh, tamaniet dua berdiri, dan keubi rukun jeunah, peuet Fatihah lam seumayang. Ya, nyan jahil murakkab. Maka nyang tapeugah bunoe aliran-aliran sesat, nyan mandum timoh bak ureueng nyang geuboh nan lé Syekh Sanusi adalah ureueng nyang jahil murakkab. Dia tidak ada ilmu, dia merasakan lebih ilmu daripada orang lain. Nyoe di samping daripada sesat dirinya sendiri, dapat menyesatkan orang lain.